Ha, tengok ore tadoh air tu, ha. Ni, segalo beledi, segalo tong doh ore tadoh air. Kalu ado air, ore tok gilo nok tadoh. Apo tok cakap-cakap pehe. Ngak ore ni keno kok cakap Aussie, kau tengok air. Mano ado air? Air uje ni. Duduk tubik ni. Mano ado air, ha? Allah lah deh. Sak ni mari seko deh. Yo mari ko umoh tu, ko umoh Tok Ngolu. Yo gi bukok umoh air, umoh Tok Ngolu. Nok royak nyo, yo nok royak umoh aku ni takdok air, umoh ore ado air. Meme lah puok-puok ni ado hok paka boring, ado hok paka telago. Aku ni paka air AKSB, air kerajae. Mano aku ado paka boring, paka telago. Meme takdok air lah umoh aku. Tengok ore duk tadoh air uje, ha. Astagfirullah. Payoh kecek yo, kecek denge dunio fitnoh ni ke. Yo payoh. Oh. Hai. Ha, tengok rumoh kube-kube ni. Kube ni ngesok jaso takdok air. Ha. Ni paip kito nyo ni, buke ni doh paip. Ni, air hok banyok-banyok tu isi dale ni. Nok wak basuh pingge ni. Tu air dale tong tu. Meme takdok air. Ni air paip kecek, ha. Mano ado air? Ore pun bukenyo bodoh, kecek tok kaba ko gapo ko, ha. Ni bilik air. Ha. Tu, Supik Pantai Timur ni. Gi mandi masjid. Ha, ni tengok air, ha. Mano ado air ni? Ha. Air bukok nu deh, bukok nu meta ni. Ha, kain Istanbul tok basuh. Gi dobi deh. Ni habih beratuh-ratuh bule ni gi dobi. Ni air hok isi ni, ha ni. Ni wak mandi lah ni, nok cedek mandi anok. Ni hok cuci sikit nok wak masok, nok wak jere air masok. Ha.